Hver var að keyra? Hver var að keyra? Hver var að keyra? Klukkan 5 í morgun? Matarboðið hjá Guðmundi síðasta dag ársins þá eftir að bera kræsingarnar á borð að vísu. Hæ, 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 kvissi, kvissi. Hello. Get inside, get inside. Get inside this. Get inside, just. Gummir annars var ekki að fyrir yfir. Spennandi að það var góð. Hættu tekið ég það. Nema, það lýstist alveg bara yfirlega. Hörðu. Hörðu. Já. Ég geti bara svona hans dagi til að vera með.
Hér er ég. Lilla. Þetta er góð súpa. Mjög svo, er það gott? Það er kurta hérna fyrir þetta. Það er eitthvað að geta sig ekki satt af þessu. Já. Þetta er mjög góð súpa. Já. Þetta er hvítur. Hvítur skraut. Ég get bara bröður sem bara hvítur smyrir mér. Thank you.